nii, Taavi, Inglismaaga mängud on nüüd kohe ukse ees ja sina oled Inglismaaga mänginud kahel korral. Et milline verstapost näiteks sinu karjääris olidki need kaks mängu Inglismaaga 2007. aastal? No ma arvan, et need on iga Eesti jalgpallur jaoks tähtsad mängud, et saad ühe maailma tippkoondise vastu mängida ja eriti võõrsil suure staadionile. Kui nüüd kodus mäng oli Inglismaaga, kaotasime 0-3 võõrsil samuti, et ka sul on seal väga suur osa sees, et siia maani kui seda oma väravat vaadata, siis tegelikult väga ilus värav oli. No kahjuks nii läks ja, et see kaitsemestel on selline, et vahest juhtub ka selliseid asju, aga no, ega ma väga pikalt nagu niisugust asja ei põe. Et kahjuks, et nii läks ja, et mõlemad mängud 0-3, aga loodame, et ehk nüüd homme õnnestub meie koondisel vähe paremini see asi. Kui nüüd meenutada neid mänge, et kas inglased olid niivõrd üle sellel hetkel eestlastest või millised nad üldse olid? No ma arvan, et tuleb tunnistada, et Eesti koondis Inglismaa vastu. Et siin kui vaadata klubisid ja kus igapäeval meeskonnad mängivad ja seal on ka Premier League mängijad vastased, siis see taseme vahe üks selline ongi. Aga üllatusi oli? No ei oskaks öelda, et nagu pigem üllatusi, et eks sa ikka ootada, et vastane on tugev ja kiire, et nüüd midagi sellist väga erilist meelde jätta, et nad nüüd nii head olid või et mängisid hoopis kehvemini, kui oleks arvanud, et niisugust asja ei olnud, et 3-0, noh, mõnevad mängud, et see nüüd jalgpallis suht kindel võita meeskonnale. Palju sa seda oma värava hetke oled, ma ei tea, hiljem meenutanud või kuidagi läbi põdenud? Ei, aga ma nii väga palju niisugust asju nagu ei põe, et ikka olen vaadat seda momenti, aga praeguseks on juba nii palju möödas, et viimasel nagu ei olegi seda asja vaadanud. Oma värav, noh. Ega ükski mängija ei taha lüüa, aga juhtub niisugused asju. No 7 aastat on nüüd möödas ning pühapäeval läheme siis Inglismaaga vastamisi. Mis on muutunud selle ajaga ning kuidas sa ise Eesti koondise seisu praegu hingad? No seis on selline, et oleks vaja punkte, aga väike noorenduskuur on noored poisid seal mängivad hästi ja paljudele on võibolla esimeseks mänguks koondises niisuguste suuremate nimede vastu ja kõlavama koondise vastu, et aga ma loodan, et siin koduväljakul ja kodupubliku ees, et tuleb kõva lahing. Siis ennast nimi Inglismaa võtab kuidagi jala värisema veel mõnel mängumehel või mis sa arvad? No ma loodan, et ei võta, et Eesti koondiste tervikuna on mänginud nagu suurte vastu ja on näidat ka kohati väga head mängu, et see aeg nagu oleks möödas, et aga noh, et tugeva koondisega on tegu kindlasti. Kaks EM valikmängu on seljad, aga Sloveenia vastu kodus napp võit ja Leedu vastu võrsil napp kaotus, et kuidas sa neid hindad, et kui sa nüüd neid telekast jälgisid või ma arvan, et ka koha pealt, et mida võiks muuta või mida sa nägid nendes mängudes üldse? No mida muuta, et mõlemad mängud olid sellised, et kindlasti oleks sahtnud Leedu vastu vähe paremat tulemust, et ütleme, esiteks meie üks lähinaabreid riike ja selline, kust oleks lootnud punkt, et kui alagrupis tahtsin mingit kohta saavutada. Aga noh, see mäng oli võõrsil, et kodus on kindlasti parandamisruumi nende vastu. No kaitseseisukorralt juhtus vahetult enne Leedu mängu see, et Morozovi põlvevigastus oli siiski tõsine ja läks mängu Alo Päärengruub, et kui sa jälgisid seda mängu, et mida sa arvad üldse, et kas Alo sai hakkama ja kuidas üldse Eesti meistriliga tase näiteks sellistes mängudes üldse määrama võib hakata? Ei, minu arust sõida väga hästi hakkama, et kuigi siin ajakirjanikud proovisid sinna tema kapsaajada seal mõnda asju panna, aga kui nüüd vaadata, siis esimene poole üks ühega moment tekis, et siis keskväljal üks mängija eks siis sööduga, et ma arvan, sõida väga hästi hakkama, et see ei olnud seal vahet, et ega selles mõttes, et kui ma Roso koduliigas mängida ei saa ja siin toob koondis, et ma ei usu, et oleks saanud paremini siin edada, et au ja kiitus olalu. No, Magnus Persson ajal sa veel koondisesse eest pole veel mängima saanud, et hing ikkab, ma arvan, ikka koondise juurde tagasi. No, eks ma arvan, et iga jalgpallur, kes veel mängib jalgpalli profitasemele, et soovib oma riik esindada. Millal see võiks juhtuda? No, loodame, et me koondis mängib nii hästi, et äkki pole vajagi midagi muuta neil. Kas Inglismaa mängu tulemust julged ka ennustada? No, tahaks loota, et tuleb positiivne tulemus ja kõva võitlus meie poolt, aga nii konkreetselt seisu jõuaks pakkuma.